bà sản lý bà ả rầm bà nâng cứ giúp phía là hốt giúp phía bà mang thang này giúp phía là hốt mà bà ta ạc miên ả rầm là cái đồ lên chân ở bà miên này ạ tới giúp phía lăng cứ bà ôn rực thi cho mùi kê xôn mùi tới giúp phía lăng cho mùi bà ôn bà tăng cầm lên này cứ giúp phía lăng mên tên chân ở đây miên ở mân nô bà mân nô tức chất mên tên ទៅអត់ឲ្យកូនទៅរៀនកូនសុំកុំព្យូទ័រទៅអត់មានអីទិញកូនទៅក៏កូនយំអីចឹងបងនិយាយពេលដែរបងឲ្យកូនបងទៅបីនេះបងនេះដេកនៅក្រោមតង់ហើយគេនៅក្រោមតង់ហើយពេលភ្លៀងពេលភ្លៀងមកពេលដែរបងនិយាយក្រោមមកចាកន្លែងហ្នឹងគេនៅកន្លែងហ្នឹងបងក៏ខ្ញុំនៅញ៉ាត់ផ្ទះគេចាតែពុះវាកាត់វាអីចូល ទៅក៏បបាក់ពេលចាហើយទឹកលិចចាទឹកលិចពេលភ្លៀងមកទឹកលិចពេលទឹកលិចទៅក៏ហើយទឹកលិចខាងក្រោមហងឥឡូវតវល់ក៏អត់មានទេទៅខ្ញុំគ្របតង់បានបីអ្នកឲ្យកូនគេងដើម្បីមកប៉ាយកអីទុលឈើទុលអីចឹងកុំឲ្យវាលិចទេគ្របគេងខាងកើតគាត់មានគុំនឹងប្រឹងប្រែងគាត់អត់គេងចឹងគាត់អត់គេងគាត់ងើបអង្គុយគាត់ឃើញថាអូខេសុំឲ្យកូនអត់គេងណាមកឲ្យគេងមិនកើតបើភ្លៀងមកទៅទឹកជោកចឹង ហើយកាលណាមកមានផ្លឹងគេមានទៀនមានគិសនីមានទៀនមកដើមអង្គុយមានអីសន្យាជាមួយលោកញ៉ាសន្យាឲ្យមុតមមថានឹងធ្វើដើម្បីខ្លួនឯងផងក្រុមគ្រួសារផងនឹងធ្វើដើម្បីអ្នកទៀតនិយាយចេញចិត្តប្រិមិត្តមើល ដែលក៏ដូចជាដើម្បីធ្វើដើម្បីជាជួនអរដើម្បីបានស្នងទៅសម្បត្តិទេមិនដឹងបុណ្យនេះបាទបាទបាទក៏បានជួយបាទបានជួយហើយក៏បានបារម្ភក៏ដាក់ផ្ញើការនឹកបារម្ភនឹករឹកថាមួយក្រុមគ្រួសារដែរហើយជឿនរបស់កាសនេះខ្ញុំចង់កាត់បន្តិចបាទតបទៅមហាជនដែលគាត់មានការរិះគន់ក៏ដូចជាគាត់មានការប្រៀបធៀបរវាងក្មួយសលិត ទៅនឹងក្មួយម្នាក់ដែលឡើងទៅប្រឡងកម្មវិធីស្អីសៀងឈៀងហេងបាទសៀងហេងគឺជីវភាពខុសគ្នាបាទបាទបុមីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចមើលបានជីវភាពឪពុកម្ដាយរបស់ពួកគាត់ខុសគ្នាសៀងហេងខ្ញុំសរសើរទេពកោសលរបស់គាត់នៅក្នុងផ្លូវការដែលគាត់មានទេពកោសលឡើងទៅសំបីមានក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ដែលមានលទ្ធភាពបាទនាំគាត់ទៅដាក់ពាក្យជ្រោមជ្រែងលើកទឹកចិត្តគាត់ប៉ុន្តែខុសគ្នាជាមួយនឹងក្មួយសលិតដែលរៀន ចាស់ភាសាចំណេះដឹងភាសានៅតាមផ្លូវពីភ្ញៀវទេសចរអញ្ចឹងມັນអាចប្រៀបធៀបគ្នាបានទេជីវភាពគ្រួសារគឺខុសគ្នាដាច់អញ្ចឹងសូមឲ្យពូមីងបងប្អូនរបស់អ្នកមហាជនសូមធ្វើការពិចារណានឹងការវាតម្លៃឲ្យបានច្បាស់មុននឹងធ្វើការប្រៀបធៀបនឹងរីគុណជាពិសេសក៏មានបុគ្គលខ្លះមួយចំនួនលើកឡើងថាពេលដែលក្មួយៗលក់ខ្មែរយើងទៅភាសាអង្គរវត្តទៅភាសាផ្សេងៗហ្នឹងមិនដែលឃើញជួយទិញទេដល់ពេលក្មួយនេះហើយបានតាំងជួយអូខេទី 1 យើងជាខ្មែរចឹងពេលដែលឧទាហរណ៍ពេលដែលពូទៅឧទាហរណ៍ណាបើពូមិនបាញ់និយាយបើពូទៅភាសាអង្គរវត្តក្មេងៗលក់អណ្ដើកពាត់មកមានរូបក្មេងៗលក់អណ្ដើកហ្នឹងពាត់មកដបអ្នកពាត់មកពូទិញអណ្ដើកម្នាក់មួយម្នាក់មួយម្នាក់មួយឥឡូវជួយទិញអណ្ដើកម្នាក់មួយអញ្ចឹងមានបុគ្គលខ្លះមួយចំនួនគាត់ថាពេលដែលក្មួយសលីតក៏ដូចជាក្មួយហេក៏ឧទាហរណ៍ទៅលក់ភាសាអង្គរវត្តបងប្អូនមកជាប្រុសខ្មែរចូលទៅភាសាហ្នឹងឬភាសាត
អញ្ចឹងពេលហ្នឹងពជារបស់ខ្មែរយើងអត់បានដឹងពីសមត្ថភាពបាទរបស់ខ្មួយសលិតភាសារបស់ខ្មួយហេងអញ្ចឹងពួកគាត់មិនអាចធ្វើការវិតម្លៃបានអញ្ចឹងក៏មានខ្មែរមួយចំនួនមើលខ្មួយសលិតនិយាយមើលតែពជារបស់ខ្មែរយើងពូមីងមកមកមានបានជួយទិញយើងអត់ពេលខ្លះមានភញោជាតិគាត់បានជួយទិញអីវ៉ាន់ខ្លះភញោជាតិខ្លះគាត់มันบ้านเต็งคลานาគាត់ក៏ទិញពីព្រោះคลานาគាត់អត់មានខាត់ការលទ្ធភាពតែគាត់ពេលដែលគាត់ទិញហ្នឹងអ្នកខ្លះគាត់ទិញគាត់មានលើកទឹកចិត្តយើងឬគាត់ទិញក្នុងការឬគាត់មានការលើកទឹកចិត្តសរសើរយើងឬគាត់មានការមើលងាយស្ដីបន្ទោសយើងដែរមានទេមានគាត់ជួយលើកទឹកចិត្តគាត់ថានេះពូឲ្យ 20,000 ទុកទៅទិញសៀវភៅរៀនคลานาគាត់អើយលុយឬក៏ថាវិការទទួចយកទៅទិញអីហូបគាត់នេះគាត់ចង់ជួយដល់ក្មេងយើងដែរ
miền chỉ vừa nói như này tâm miền này khang quạt đây tôm dương ấy thay dương miền đấy ạt miền đấy này ạt miền tì mà trên nhầm trong cù bình chẹt chầm bớt nâng đây mà hai chôn môi chầm nuốt bên đấy cứ coi ra miền ca vi và hai chìm ra bộc cô xa thì là nặng môi chầm nuốt nó không đánh công Facebook cứ coi vi và hai tam đâu thà p để khnhiệt đa lụa nó mình đá mấy cái mai này mà chơi tới nhỉ nè mong thấy thơm mùi đó p chân cá bớt cứ con giấy nó xôm chân nhom bát to xôm sờ nòm bộ áo ơi mưa bị phập lụa cái đôi chia mình nụ sạc sòng cung mà bò dương được không pleasure lo cái này dương mưa sòng cung dương mình nụ dương được không pleasure lo biết vui chỉ vật dương nó miếng sẽ cái đấy sọc bà chân sờ nòm bộ tam đong cung mưa ở vây được không pleasure mình lo được phải lại bị chuyển miếng kháng bệnh bởi vì miếng ban che ăn tập lo đó sòng cung tí có việc miền ban nom dương tư phơ tùng vơ là o nâng rung rừng này hai bên nạ khla kê phơ có miền ca ri côn có miền nạ mà chùm nuôn thiết cả sai ok có cho liệt bên vậy có ri côn bỏng ri côn phủ tha chui mua sở lĩnh nâng nằm bấy trong vô mụ vô mọt ri côn lúc nó bánh rất tiết nông ạ tập bọt nâng miền nhóm mình lúc nó bánh rất bò ra miền xây tê đang là mạ đai khơi nhé đôi chỉ miền cùng nôm mới nhóm món là mách bò miền nâng với pi đo ngay bò miền nâng cả ló mó po rưu rụp ắt thời gian nông ăn được bọn này té ra trong sông chiết dây một tay ló mỏ pho rụp khi nhôm miền tây nhà ha để khang con rìa bột hạt khoát luôn bà pho rụp nâng mà đỏ đỏ pe nè control pumi mỏ bông hà chôn chôn tôi comment chê khang bích lúc mà ra ăn được bọn nè lấy mỏ pho ta khi nhôm nâng lùi chùm môi nâng chọc rụp lùi pa nhẹ lùi nó pa nhẹ đất đấy chùm môi nâng ăn được bọn nâng đã rụp khi nhôm bị khăn ông thả bục cô nè miền một miền mọt môi chùm muốn trong thứ nằm bây giờ mộng giờ mọt khi nhôm trong xu tờ lọp tờ bình bề khác khi nhom phơi sạc phep cá nghe mình thua phơi cá nghe xịn xịn khi nhom mình ra đằng hết bằng khó để bảo kê không mới khi mình chạy sai nhom vậy nhở khi nhom phải giặt na rồi ngày cuối phơi mấy cả khó chứ nhom xua tha bà dương thấy nè khác quật nông ăn tập bắt có đôi gì vậy thà nè khác còn tại chạy score crop chui tinh ở vây dây cha chủ rìa nơi tam tinh từ cuốn tinh ấy tam play tam mây nè khác chui tại thốn chạy score chạy nhom chạy ấy nấng co bằng khó này co xa từng bờ là o này chứ nhom bắt tay tập rạp nhom bắt nhóm bật tua score đang vừa lỏ một cây thơm mùi. Đại sao quạt ban chậm mái pe và lia. Bà quạt ban chậm mái pe và lia. Tới chụp làm, tới chui tinh tập cuốn, tới chui tinh anh xem bao lộ giấy. Ông có thom tại với cá. Cho con nẹt sao bò miếng đôi bong khe sơn mùi đôi TVFB đôi sao bò miếng mới chậm muối có quạt ban vừa. Bởi gió tràn với chậm miếng no sòng cùng. Quạt từ sập phía mùi sập liền. Quạt từ bờ một sập sai bò miếng na là miếng bị chói no sòng cùng. Caster chả ra chó quạt từ bong khe thơm mùi tỏ tới đo caster chả ra chó. Từ vừa chậm mai pe và lia luôn quạt nè thả về ca con là ca smart chật nâng nhưng cái thà tưởng vừa lỏ cho hẹn đây còn là ca chạy nôm chạy cái thà cùng còn là phần năng xót thà luôn ai lỏ cho nhầm số ra nẹt xa po là miên môi chậm nuôn tối đại ta ban pra vì chi vẽ chỉ nẹt xa po là miên chui sầm côm hai đường này ca pra cứ nhiên ca đầm lốp bồng biên chắp bắp trả cho ca đầm lốp chắp bắp cướp từ cướp giang anh đang sợ từ ca vì chi vẽ nẹt xa po miên hơi ca sắp sai ắt sắp sai mai về từ ri côn đại kê tu kê chúc đôi nhóm ban vậy cái lòng máu bùm máu bồn là con tự động sôm bay tại dương nè dụ chôn sa lá nè bộ cai rất có đôi chia bộ dụ chôn so so giữa co tận sôm bay co tại dụ chôn dương thom ra sôm bay đại có chôm mặt tổ chui chôn cha giữa rìa chòng nó có con ai bằng ho Facebook bán có con bán phơi phơi lo nông sản cốm này bán bị pru con mình bán rụm lốp lên cả hóm rụm lốp stop cả hóm rụm lốp bắp chả ra chó chi bắn chả ra nâng sợ tờ tổng vừa lo hết ấy mình miền ca lưu tờ chật hết ấy bài giờ xa bò là miền môi chùm muốn có tờ vi bà nè tổng ổn nè tu kê vô nôm tịch tui vô xong rẹn tịnh tui tay trái có chi tất chất bò kê bà hết ấy mang tờ ri côn kê nhóm bắt con trô sao chắc nhóm xôm piêu vừa nha áo mưa dùng cùng bị phục lụ nâng mà nụ xa nâng nâng lờ lọ đám bây giờ dùng cùng biếng áp bì vọt tới mục nên tôi ăn tập bọt nó ban vay lục nó bay nhảy khi nhau screenshot bằng hoa nó phải tập bọt bao nhiêu tiền ban vay lục nó bay nhảy thấy đã lơ chấm nó chứ đã rút lục bay nhảy đấy lục nó bay nhảy đấy đọc bên nó ăn tập bọt nó miệng chọp rút khi nhau mấy ăn tập bọt thay khi nhau bài chẳng mà thay trong bọ sai từ quạt bản năng ta tu kết vừa tùng vừa đó tâu môi cả đời nè đôi lục dây mà nè quạt ban bắt đầu tè ở bong sẽ nơi tròn tầng có quạt ban vừa tùng vừa đó vừa mà nút thoa đây có ai bong khi tùng mới tập sắp sai ba này chứ nào ngay nhóm to bằng khi ta mùi nâng bong bong rồi mùi ca nghe một store cái là ca nghe khác nhưng mà hiện mà hòm cái hai dương uột tình lan tình ấy nè khác cái bong sẽ tờ new member say lan thay cho tê nhóm ở hiện mà nhóm bộ cô nhóm mới lên hiện mà hòm ấy thằng ao mà lại phải khai bế khai cái hai dương nó bị uột uột thứ gì này hay bà uột cái này riêng thơ bón uột tại
កុំឲ្យទៅរួតអួតគ្នារឿងពុកអត់លួយអួតគ្នារឿងបំផ្លាញប្រទេសជាតិអួតគ្នាបំផ្លាញមនុស្សសាសន៍ហើយកុំអួតតែបើអួតគ្នាធ្វើអំពើល្អក្នុងសង្គមអួតទៅអួតឲ្យស្រឡាញ់ណាជាងខ្ញុំចង់គូបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងក៏សុំទោសដែលខ្ញុំយកអត្ថបទការនិយាយខុសពីប្រធានបទរបស់យើងក្នុងថ្ងៃនេះតែនឹកឃើញមិញក៏ឆ្លៀតបន្ថែមបន្តិចទៅបាទពីព្រោះការ live របស់យើងខ្ញុំអត់មានមកការក្នុងទុកទេហើយក៏ឡងមកខ្ញុំការ live ខ្ញុំនិយាយក៏ខ្ញុំអត់មានមកការក្នុងទុកដែរអញ្ចឹងក៏ឆ្លៀតមកពេលនេះក៏សម្ដែងសមាជាមួយនឹងនិយាយភាសាដែលចង់និយាយចិនមុនអង់គ្លេសមុននិយាយអង់គ្លេសមុនអង់គ្លេសមុនណាអត់ចង់និយាយចិនមុនវិញមើលសុំកដាស់ឲ្យជាមួយមកជាប់កដាស់នឹងចាំចាំមីនចាំចាំអូខេចាំឲ្យថ្ងៃទៅមិនទៅដើរលក់ទេក៏ដូចជាមានបងអីគេម្ចាស់ខាងសាណាសាខេស៊ីបាទសាខេស៊ីនៅលូទិនតំបាទបាទក៏បានដោណាបាទថាមួយអាចជូនគេជូនមួយអាចនិយាយតិចទៅបាទបាយបងខ្លួនគាត់នឹងឆ្លៀកកាននេះបងញ៉ាងក៏អនុញ្ញាតគេជាមួយឆ្លៀកកាននេះក៏សូមថ្លែងអំណរគុណទៅដល់លោកខិតឈឿនដែលជាអគ្គនាយកបាទផ្សារ KC ដែលបានជួយទៅដល់ថវិកាចំនួន 2,000 ដុល្លារក៏ដូចជាសម្ភារៈសិក្សាមួយចំនួនហើយទាំងនោះក៏បានផ្ដល់ដីមួយហិកតាមានទាំងដំណាំផ្លែឈើរួចស្រេចនៅនឹងបាទហើយបាទហើយមួយទៀតគាត់អូបបឋមនៅតូបតូបគូកំនូបាទតូបគូគំនូហើយគាត់ជួយទិញនៅគូគំនូរបស់គាត់គូប្រមាណបានប្រមាណអីចឹងគាត់នឹងជួយទិញគាត់នឹងជួយទិញឲ្យរហូតហើយក្នុងនោះក៏អរគុណដល់បងចិត្តដែលបានជួយបឋមមួយខែ100តាមពីថ្នាក់ទី9នេះរហូតដល់ចាប់ថ្នាក់ទី12ផងដែរបាទបាទហើយសប្បុរសជនផ្សេងទៀតតនេះពូច្រើនណាស់តនទីទៀតបាទសូមលឹកឃើញចាំសូមអរគុណបាទបាទចាឥឡូវនិយាយចិនទៅអញ្ចឹងបងនិយាយចិនណាឪពុកនិយាយចិនបាទតែមានឈ្មោះចិនហ្នឹងហើយមានតែចោចចិនមកអត់មានដាក់ឈ្មោះក្រៅចិនយើងឲ្យមិនបើខាតចិនតែដាក់ស្រៅទីទៅឲ្យឲ្យអត់ហងហ៎ឥឡូវមានចិនមួយក៏ដាក់ឈ្មោះខ្ញុំថាសៃសៅធានតែគេសៃសៅធានអញ្ចឹងចិនសៃសៅធានបាទឥឡូវជាមុនឬពូនិយាយចិនមួយមុន